Evet. Dreamboat. Leon S Pro. Ayşe Hanım'ın yeni oyuncağı. Aç Ayşe Hanım. Tamam yavaş. Dur yan yatıracağız. Ne bu? Kullanma kılavuzu. Al bunu. Bunun içinde bir şey var. Şunları geri sen içine koy. Abi tut bakayım. Bunu. Ürün. Baba, pasları. Oh, çok güzel. Baba. Dur. Öbürünü de tak. Fırçasını da tak. Bu şarj diğeri. Bunu açayım mı? Evet. Neymiş bu? Yama ve bir foru seviyor. Burası kalmasın. Kalmasın. Neymiş bu ya? Babanın çıkanı mı? Neyse bakalım bunu. Bunlar dolduracağım. Ayşe Hanım bu su haznesi, su getir. Hazır su getir buna. Tamam. HEPA toz filtresi. Baba su açılmış. Şöyle. Tamamdır. Açılmamış baba. Koy Ayşe şuraya.
Yok. Dur bakayım. O tamam. Şurada Ayşe'nin temizlik fırçası var. Aşağıları temizlemek için. Dur. Tellerini falan Tamam koy. koyalım. Bunlar su doldurur mu baba? Yok o tuz filtresi. Yanlışlıkla da ona da doldurmayalım da baba. Kızım meyve bıçağı getir de şunu kesek ya. Ne oluyor? Bunu çıkarmak için mi acaba? Şu poşetleri tamam bir topla. Şimdi kapat bunu ve uygulamasını indirek.